Нӕ фыдӕлтӕ цы рагон инструменттыл цагътой, уыдон ныры рӕстӕг систы актуалон. Дзӕуджыхъӕуы Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы ацыд республикон семинар-практикум. Хуынд ӕрцыдысты хицауады минӕвӕрттӕ, музыканттӕ, ахуырадон уагдоны студенттӕ, фӕндырдзӕгъдджыты ансамбльты ӕмӕ адӕмон инструментты оркестрты разамонджытӕ. Адӕмы базонгӕ кодтой рагон адӕмон инструменттимӕ. Ахӕм дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ арӕзт вӕййынц алы аз дӕр. Семинартӕ конд ӕрцыдысты республикон адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары хъӕппӕрисӕй. Ӕххуыс сты адӕмон инструментты ахадындзинад раргом кӕнынӕн. Музыкант Берозты Таймураз радзырдта уадындз, лалым уадындз, хъисын фӕндыр, дала фӕндыр ӕмӕ ӕндӕрты равзӕрды историйы тыххӕй. Программӕмӕ хаст ӕрцыдысты лекцитӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Йӕхи йӕ адӕмы сфӕлдыстад ӕмӕ культурӕйы райрӕзтӕн чи снывонд кодта, уыцы адӕм ӕрбацыдысты сӕ зонындзинӕдтӕй фӕхай кӕнынмӕ. Нӕ ирон адӕмон инструменттӕй кӕцыдӕртӕ ивгъуыд кӕй баззадысты, уый тыххӕй республикон адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары уӕнгтӕ архайынц, цӕмӕй рохуаты ма зайой, фӕлӕ сыл ахуыр кӕной цӕгъдын. Мадзал ахицӕн Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы адӕмон инструментты ансамблы концертӕй. Воочию Абон Дзӕуджыхъӕуы Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы адӕмон инструментты фӕлгӕты скодтам дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Уыдоны фӕрцы алкӕцы инструментыл дӕр архайджытӕн сӕ бон уыд ацӕгъдын, цӕмӕй сӕ хъарутӕ бафӕлварой ӕмӕ банкъарой алы инструментӕн дӕр йӕ уд.